Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smurfów las, przed ekran dziś zapraszam was. Krzyjcie się, to Gargamel! Ja nie cierpię Smurfu! Kto się boi Gargamela, niechaj zaraz idzie spać! To piękne lasy, co się lubią bać! Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smurfów las, przed ekran dziś zapraszam was! I telewizor włączcie dźwięk, podkręćcie i usiądźcie, zaczynamy nowy film! Smurfy. Kiedy pokażę moją nową sukienkę, wszystkie Smurfy padną na kolana. Pidiam, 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 pidiam. Cześć, łasuchu. I co ty na to? Może być. Serio? Jasne, to mój ulubiony przepis. Przepis? Ha. Hej, jak bosko wyglądasz. Och, dziękuję, Lalu. Tak, tak, Lalusiu. Bosko to najlepsze słowo. Och, mnie przychodzą do głowy jeszcze inne, ale jestem damą. Dzień dobry, śmiochu. Co? Podoba ci się moja sukienka? No, tak, oczywiście. Nie cierpię sukienek. Smurfy! Nie lubi ich! W ogóle mnie nie rozumieją! Proszę, księżniczko, może krakersów? O, dziękuję bardzo, Lauro. Proszę bardzo. I znowu mówisz do siebie, Lauro! Mówię do mojej przyjaciółki, księżniczki elfów. Elfy nie istnieją, głuptasie! Tak, tata mówi, że elfy są zmyślone. Co? Sami bawicie się w zmyślone historie. Wcale nie jesteście rycerzami. To co innego. Chodź, Henryś, pójdziemy złapać żabę. Niech Laura ją pocałuje i zamieni w księcia. Albo w elfa. Chłopcy są głupi. Ich zabawy też są głupie. Nie rozumieją nas dziewczyn. Dobrze, wiem, o czym mówisz. Kim jesteś? Może elfem? Nie, jestem Smurfem, ale mam przyjaciół wśród elfów. Serio? Ja też. Tak jakby... Ale masz ładną sukienkę. Dziękuję. Wiesz, sądzę, że się Smurf nie dogadamy. Kto to? Moi nieznośni bracia. Lepiej już pójdę. Nie zrozumieją mnie. Mnie też nie rozumieją. Mogę pójść z tobą, proszę. No wiesz, ja sama nie wiem. Hej, Lauro! Wracamy z wyprawy krzyżowej. Lauro? Lauro! Laura i jej elfy. Widzisz coś, Henryś? Nie, zupełnie nic. Nic a nic. No to chodź, poszukamy jej. Laura! Wystrychnęłyśmy ich na dudka. Dziewczyny muszą trzymać się razem, co? Aha. Popatrz! Dom w środku lasu. Nigdy tu nie byłam. Smurfnijmy okiem do środka. Lauro! Tutaj jest pięknie. Coś ty. To może być nasze sekretne miejsce. Tak, a chłopcom wstęp zbroniony. I Smurfom też. Udało się. Nasze własne sekretne miejsce. Tylko dla dziewcząt. No.
I kogo my tu mamy? O kim pani jest? Ja? Nie widzisz? Dziewczyną. A wy jesteście w moim domu. Ojej! Baba, bardzo przepraszamy. Już sobie idziemy. Tak szybko? Nie, nie mam mowy. Ale my musimy wracać. Spokojnie, Bartas. One nigdzie nie idą. Gdzie ona się podziała? Wiesz, Norman, myślę, że elfy ją zabrały. Elfy, proszę cię, nie zaczynaj i ty. Lauro! Ale ja jednego widziałem, małego niebieskiego elfa. Henryś, nie czas teraz na żarty. Chodź, musimy powiedzieć tacie, że Laura się zgubiła. No już, moje drogie, ruszajcie się. Jest jeszcze dużo pracy. Jesteśmy zmęczone. I bardzo głodne. I chcemy iść do domu. Do domu? Przecież to jest wasz dom na zawsze. Cisza. Proszę o ciszę. Słuchajcie, moje smerfy, czy ktoś widział smerfetkę? Ja nie. Ja nic nie widziałem, a ty, łasuchu? Ja też nie widziałem jej od rana. Od rana? Pogniewała się? Nie zauważyłem. No, może coś mówiła? Ojej, nie zwróciłem uwagi. Byliśmy zajęci. Tak, i myślicie tylko o sobie. Obawiam się, że smerfetka uciekła. Uciekła? Chodźcie szybko, musimy ją znaleźć. Smacznego, dziewczynki. Mogę dać jeszcze chleba i wody, jak będziecie głodne. Nie, dziękujemy. A obiad jest skończony. A teraz czas spać. Miłych snów. Ojej, co to za głupi pomysł? Co tu się smerfuje do licha? Patrzcie. Lauro, Lauro. Ludzie! Ludzie! Lauro! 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 Bawiliśmy się tutaj, a potem ona gdzieś zniknęła. Prosiłem, żebyście pilnowali, siostry, a teraz błąka się w lesie sama. Nie była sama, tato. Była z niebieskim elfem. Daj spokój. Pewnie smerfetka jest z tą dziewczynką. Niebieskie elfy? No wiesz, musimy odnaleźć Laurę i to szybko. Tak, tato. Lauro! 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 Szybko, chodźmy za nimi. Lauro! Lauro! Ktoś nadchodzi. Będziemy uratowane. Jeśli dowiedzą się, że tu jesteśmy. Chodźmy, zobaczymy, co się dzieje. Uspokój się, Bartas. Słucham? Proszę wybaczyć, dobra kobieto. Szukamy zaginionej dziewczynki, mojej córki. Dziewczynki, powiada pan? A niech pomyślę. Ach tak, widziałam ją. Poszła tam. Gdzie tam? Gdzie tam? O. Hej, hej! Na pomoc! Wyciągnijcie nas! Ratunku! Ratunku! Co to jest? To tylko szczury. Pełno ich w piwnicy. Wie pan, niedawno zginął mi kot. Cicho, cicho, cicho! Cóż, dziękuję za pomoc. Dobranoc. To był głos smerfetki. Jestem przekonany. Chodźcie za mną. Nawet jeśli będziecie krzyczeć, dziewczynki, nic wam to nie pomoże. No, słyszycie? Bądźcie cicho, bo papa Smerf tak kazał. Ojej! Lauro! Lauro! Jesteś pewien, że ten głos brzmiał znajomo? No, jak głos elfa. Założę się, że Laura też tam jest. Zaraz się przekonamy. Cicho, Bartas. Zostaw wiewiórki w spokoju, bo nie dostaniesz kolacji.
Boję się, Smerfetko. Tak mi przykro, że uciekłam od braci. Teraz jest jeszcze gorzej. Wiem. Ja też tęsknię za moimi kochanymi Smerfami. Dostaniemy się na dach, a potem wejdziemy kominem. Żaden problem, papo Smerfie. Tak, prosto jak smerfowanie po kłodzie. Elfy? A nie mówiłem? Bardzo cicho! Szybko, Smerfy, od tego zależy życie smerfetki. Ten mały elf jest na pewno w środku. Razem z Laurą pójdziemy za nimi. Szybko, nie mamy chwili do stracenia. Moi bracia są tutaj. Utknąłem. Ja też. Kto tam? Ja wam pokażę złodziejaszki. Chajcie dalej, Smerfy. Nie możemy się wycofać. Muszę pomóc braciom, proszę. Smerfuj z całej siły. Macie łobuzy, a macie. Dam wam taką nauczkę, że popamiętacie mnie do końca życia. O, przestań. Co? Ty bezczelna smarkulo. Ognia, raz. O, przestańcie, przestańcie. Ognia, dwa. Ognia, trzy. No, teraz w nogi. Bartos, bierz ich! A proszę bardzo, sprawdź tego! Bartos, uciekają, łap ich! Tato! Lauro, co za szczęście, ty żyjesz! O tak, dzięki małym niebieskim smerfom! Smerfom? To prawda, tato. Tak, gdyby nie smerfy. Zniknęły. No cóż, jeśli istnieją, kiedyś spotkasz się z nimi. A teraz chodźmy do domu. Chodźcie, Majdo, popchnij mnie. Dobrze, ważniaku, już się robi. Ach! Wielkie dzięki, Ciamajdo. Następnym razem na pewno już ciebie nie poproszę. Ej, Osiłku, możesz mnie popchnąć? Jasny, łasów. Nic ci się nie stało, łasuno. On jest cały, ale huśtawka nie. Pewnie lina była stara. Raczej smerf za ciężki. Uwaga, smerfy! Och, co za koszmar. Nie widzę swojej podobizny. Cała woda wypłynęła. Nie da się pływać w wodzie. Uwielbiam błoto. Jest takie błotniste. Och, cześć, Musko. Masz ochotę na kąpiel? Łasuchu, za dużo ważysz i tyle ci boli. Ale to był wypadek. Nie chciałem. Musisz przejść na dietę, łasuchu. Tak. Papo Smerfie, papo Smerfie. Papo Smerfie. Łasuchu, co się stało? Smerfy mówią, że jestem za ciężki. No już, łasuchu. Usiądź i opowiedz mi o wszystkim. Widzisz, papo Smerfie, jaki jest ciężki? Zepsuł naszą huśtawkę. I zniszczył nasz basenik. Wybaczcie, Smerfie, ale musimy z łasuchem porozmawiać jak smerf ze smerfem. Tylko każ mu się odchudzić, papo Smerfie. Waga nie kłamie, łasuchu. Jesteś za ciężki. Trochę ciałka nikomu nie zaszkodziło, papo Smerfie. Nie, łasuchu, przejadanie się jest niezdrowe. Ale... Żadnych, ale jutro przejdziesz na kontrolowaną dietę i zaczniesz ćwiczyć. Konfiskuję wszystkie twoje ciasta, ciasteczka, smerfojagodowe, pączki i kremówki. Tak, papo Smerfie, nie ma mowy, żebym odstawił ciastka. O, łasuchu. Dieta. Po co mi dieta?
łasuchu, czas wstawać i smerfować. Rusz się, łasuchu, trzeba wcześnie wstać i zjeść zdrowe śniadanie. Powiedziałem zdrowe śniadanie. Hej, co tu się smerfuje? Papa Smerf wyznaczył mnie na twojego dietetyka. Słodycze są zabronione. No, i tak to się dzieje. A teraz, łasuchu, oto twoje śniadanie. Unikanie diety to kaszka z mlekiem. Raz! Mogę już skończyć, osiłku? Raz? No, prawie raz. Smerfuj dalej, łasuchu. Papa Smerf wyznaczył mnie na twojego trenera. Chcę, żebyś złapał formę. Nawet jeśli mnie zasmerfujesz. Co na obiad, tropicielu? Umieram z głodu. Sok ze szpinaku, liście sałaty, kiełki pszenicy i owsa. Same smakołyki. Niezłe. A co na deser? Sok ze szpinaku, liście sałaty, kiełki pszenicy i owsa. A teraz deser. O nie! Moje ciastka zniknęły! Moje ciasteczka też! Moje pączki zniknęły! I co ja teraz zrobię? Nie ma mowy, żebym się obył bez deseru. Nie odkładaj na jutro tego, co możesz zjeść dzisiaj. Dobry zbiór, moje smerfy. Dziwne. Nie myślałem, że spiżarnia jest taka pusta. Dzień dobry, papo Smerfie. Dzień dobry, łasuchu. Jak tam twoja dieta? O, całkiem dobrze, papo Smerfie. Całkiem dobrze. Dać ta łóżka i otwórz swoje kaprawe oczka, klakierku. Smerfo, jagody, a to łatwo! Łatwo zbierać owoce, kiedy się ma formę, co? Tak, łatwo. Papa Smerf powtarza, że w zdrowym ciele Smerfa jest zawsze zdrowy duch. Słyszysz, klakierku? To chyba głosy Smerfu. Hej, złaś, łasuchu, ważysz 1 tonę. Raczej 2 tony. Nic nie schudłeś, prawda, łasuchu? No nie, oszukiwałem. Och, łasuchu. Będziesz miał poważne kłopoty, kiedy papa Smerf dowie się o wszystkim, dostanie ataku i... Zdrętne, obrzydliwe Smerfy, tym razem mi nie uciekniecie. Smerfuj się, kto może! Łasuchu, ruszaj się! Staram się, staram. Cóż, jeden smerf jest lepszy niż żaden. Prawda, klakierku? Łasuch biegł za wolno i ten wstrętny gargamel go złapał. A ja tak ciężko pracowałem nad jego formą. A ja sądziłem, że dieta się sprawdzi. Przykro mi, że łasuch nas oszukał. O, papo Smerfie, i co zrobimy? Ocalimy łasucha. Wezmę kilka rzeczy z mojego laboratorium. Licha ciężkiego. Mogłem mieć całą ucztę zamiast jednego marnego kęska. Może jednak uda mi się przyrządzić z tego smerfa smakowite, obfite danie. Spróbuję podtuczyć go słodyczami. Tak, niech skazany ma prawo do ostatniego posiłku. Mam nadzieję, że uda mi się zjeść te wszystkie pyszności, zanim papa Smerf mnie uratuje. Smerf. Hej! No, czuję, że z ciebie ciężki smerf. Teraz moja kolej się najeść. Papo Smerfie. Coś wyjątkowo tam cicho. Tak, zbyt cicho. Och jej, chyba nie myślicie,
że Łasuch został... Oho! Ciii. Hej! Tu nikogo nie ma! Jak tam, tropicielu? Chwileczkę, coś czuję. Marchewka, rzepa, pietruszka. Pachnie jak potrawka. Tędy! Potrawka! Ojej! Biedny Łasuch! Szybko! Nie ma chwili do stracenia. Idź za nosem, tropicielu. Wszystko przygotowane, klakierku. Teraz wkładka mięsna. Ratunku! Ratunku! Papo Smurfie! Cicho bądź, niebieski tłuściochu. Teraz to już nikt ci nie pomoże. Och, przysmurfowaliśmy na czas. Ale Łasuch będzie czysty. Cóż, będziemy musieli zmienić żywieniowe nawyki Gargamela. Smurfa upiekę, smurfa posiekam i zamarynuję. O, marchewki. Uwielbiam marchewki. A te ziemniaczki, a rzodkiewki. Mają apetyt jak nigdy, ale tylko na warzywa. A więc smurfujmy. Uciekaj, ty paskudny kocie, to mój ziemniaczek. Jejku, jak się cieszę, że was widzę. Oddawaj wstrętny kocie, to nasza ostatnia marchewka. Szybko, moje smerfy, szybko. Zaklęcie, które rzuciłem na Gargamela, trwa bardzo krótko. Puszczaj, klakier, bo cię zamienię w koci dywanik. Pfu, przecież ja nie jadam warzyw. Pfu. Ale ty, trwało krócej niż sądziłem. Mam ochotę na smacznego, pulchniutkiego smerfa. Gdzie? Gdzie jest smerf? Zniknął. Musimy go odnaleźć, klakier. Umieram z głodu. Patrz, ile tam jest smurfów! Smurfuj się, kto może! Papa Smurfie, mam pomysł! Jaki? Rozwiążcie mnie! Teraz ich mam, klakierku! Teraz mi nie uciekniesz, paskudny smerfie. Nawet gdybym spał, nie złapiesz mnie, Gargamelu. Jesteś głupi i brzydki. Och, nie złapię? Tak sądzisz? No to patrz. O nie! Wszystko przez ciebie, wyleniały kocie. Ja ci dam. Ach, pewnego dnia, klakierku. Pewnego dnia pokonam smurfy! Mieliśmy dobre zbiory, moje smurfy. Nasze kosze jeszcze nigdy nie były tak ciężkie. A ja nigdy nie czułem się tak lekko. I to jest miłe. Mam rozumieć, że już nie tęsknisz za smurfnymi tortami, ciastkami, pączkami, babkami. Tego nie powiedziałem, ale na pewno nie tęsknię za tłuszczykiem. Masz, oto prezent dla ciebie, Łasuchu. Ach, jaki ładny prezent! Smurfo jagodowy tort! Cóż, dziękuję, ale nie chcę. Dostałem nauczkę. Hej, patrzcie, jaki rzadki smurf ptak szczęścia! Gdzie? Smurf? Nie widzę! Ciężki był dzień, co, smurfy? Jeszcze się pytasz? Żebyś wiedział! Jestem wykończony, nie masz pojęcia, co to za charuwa! Nie cierpię charuwy! Hej, co jest z tym śpiochem? Miał pomóc mnie i Marudzie przy pieleniu grządek farmera. Wołałeś mnie o siłku? Nie cierpię śpiocha! Ach, męczyłam się pół godziny, zanim napełniłam jeden wóz. Powinien być jakiś lepszy sposób. A przede wszystkim szybszy. I dużo łatwiejszy. Tak, tylko jak to zrobić? Lepszy, szybszy i łatwiejszy. Smurfy, zbudowałem nową maszynę, która pomoże wam w pracy.
Nazwałem ją Smurf maszyną do zbierania. A jak ona smurfuje, pracuje? Zaraz pokażę, papo Smurfie. Max Smurf stary farmę miał. I ja Smurf. Na tej farmie wielki Smurfie. Ojej! To Smurfie! No i co? Jak wam się podoba? Widzisz, papo Smurfie? Zbiera wszystko. Warzywa, Smurfo, jagody. Podoba ci się? Muszę przyznać, że jest bardzo smurfna, pracusiu. I zawiezie prosto do domku, tylko ugotować. Pracusiu, już widzę, że wszyscy polubią twoją maszynę. No, już szybciej. Pośpiesz się, Smurfetko. Maszyna zaraz przywiezie nową dostawę. Śpieszę się, Łasuchu, śpieszę. Ruszaj się, Osiłku. Już. Smurfuję najszybciej, jak tylko można. Nie cierpię smurfować najszybciej, jak można. O, nie, już jest. Hej, kochani, czy moja maszyna smurfnie się sprawuje? Nawet za bardzo jak dla mnie. Nie cierpię maszyn. Pracusiu, Smurfy od dawna chcą już spać. Przepraszam, papo Smurfie, postaram się być ciszej. Bardzo cię proszę. Jeszcze raz przepraszam. Dziękuję, Harmoniuszu. Drodzy przyjaciele, chcę wam przedstawić mój najnowszy i największy wynalazek. Smurf bombowy! Smurf cudny! Super smurfny! Tak, jest, no... Cudowna! Smurfastyczny kompleksowy przetwarzacz żywności. No jasne, smurfastyczny kompleksowy przetwarzacz żywności. Wyobraźcie sobie tylko, od razu wiedziałem, co to jest. Powiedziałem sobie, ważniaku, to smurfastyczny. Co ja poradzę, że jestem mądry? No, a teraz patrzcie. No i co? Hurra! Wspaniale! Pracusiu, w życiu nie widziałem takiego nadzwyczajnego dzieła. Dzięki, papo Smurfie. Już nigdy nie będziemy musieli pracować. Hurra! Och, nigdy, przenigdy. Hej, Laluś, co jest z ciastkami? Kto marnuje, ten nie ma. Moim skromnym zdaniem kolor lukru nie gra z moją smurfną cerą. Czekam na coś bardziej różowego. Łasuchu, co ty wyprawiasz? Nie mogę się zdecydować, co jeść. Okropnie marnujesz jedzenie. A bo co? Przecież wokół jest go pełno. Ale przecież... Na pomoc! Ratunku! Na pomoc! Na pomoc! Ach, niech się ktoś rozko! Ja cię uratuję, ważniaku. Ale smurfna maszyna! Co tu się smurfuje? Na pomoc! Rety, czy nic się wam nie stało? Oczywiście, że nic się nikomu nie stało, dzięki mnie. Dobrze, że zachowałem spokój, kiedy pozostałe smurfy panikowały. I to właśnie podziwia we mnie papa Smurf. Zawsze powtarza, że jestem urodzonym przywódcą. Spójrzcie, ile zmarnowanego jedzenia. Och, nie bądź takim zrzędą. Przecież jedzenia jest pełno. Ale to śmieszne. No, jeszcze jak. Nigdy nie zapomnę winy ważniaka. Oj, chyba smurfy nabierają złych nawyków.
Nie ma już więcej warzyw w farmerze? Niestety skończyły się. Trzeba poczekać kilka miesięcy, zanim wyrosną nowe. Twoja maszyna wszystko wyzbierała. Kilka miesięcy? Sprawdzę krzaczki smerfojagód. O, wielki smerfie! Smerfojagody też się skończyły. Łasuchu, łasuchu! Łasuchu, ile jedzenia masz na składzie? A po co? Przecież go pełno. Jak to? Spiżarnia jest pusta. Tak, no ale lada chwila spodziewam się nowej dostawy. Zachowaj, co się da. Żywność się kończy. Och, nie, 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 nie. Zbyt różowe. O, Rety, czy ja znajdę coś ładnego? Laluś, Laluś, tylko tyle jedzenia ci zostało? Chwilowo tak, ale zamówiłem coś u łasucha. Zachowaj, co się da. Żywność nam się kończy. Co za bzdura. Uśmiałbym się, ale zrobił mi się zmarszcz. Odbijaj! Mam cię, mam cię! Co wy wyprawiacie do smerfa? To nowa gra, którą wysmerfowałem. Żywbol! Chcesz zagrać? Żywbol? Upadłeś na głowę? Nie wolno tak marnować jedzenia. Hej, smerfuj z drogi, pracusiu. My tutaj gramy. No to musicie przestać. Skończyło nam się jedzenie. Mamy mnóstwo jedzenia. Ale z ciebie nudziarz. Smerfuj się to! Nie cierpię jedzenia. Tak powinno wysmerfować. Papo Smerfie! Papo Smerfie! Co się stało, pracusiu? Musisz porozmawiać z pozostałymi smerfami. Mnie nie chcą słuchać. Skończyło nam się jedzenie. A co z żywnością swojego smerfastycznego przetwarzacza? Została zmarnowana. Smerfojagody się skończyły, spiżarnia jest pusta, a farmer mówi, że nowe zbiory będą za kilka miesięcy. Nie przejmuj się. Niepotrzebnie się martwisz, pracusiu. Wybacz, muszę wracać do pracy. Ależ papo Smerfie... Nie teraz, porozmawiamy później. Zgodnie z rozkładem. Hej, a gdzie jest moje jedzenie? Hej, gdzie moje jajka? O, maszyna z jedzeniem nadjeżdża. O, odjeżdża. Och, zaczekaj, moje smerfojagody. Hej, dokąd to? Smerfuj tu zaraz. Zapomniałeś dać mi coś do jedzenia. Jestem głodny, głodny. Co tu się smerfuje? Nie dostałam jedzenia. Ja też nie. No właśnie, co się stało? Jestem głodny. Ja też jestem głodny. Chodź ze mną, Ciamajdo. Wiem, co trzeba zrobić. Ojej, uważniaku, a może pracuś ma rację, a jeśli jedzenie się skończyło? Nie, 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 nie. On tylko szuka wymówki, bo smerfo coś tam nie smerfuje jak należy. Potrzeba mechanicznego geniusza, jak ja, który wszystko naprawi. No, zobaczymy. To chyba powinno być tak. Może lepiej zaczekajmy, aż przyjdzie pracuś. Przestań marudzić, Ciamajdo. Wiem dokładnie, co trzeba zrobić. Oj! Lepiej stąd smerfujmy, ważniaku. Dziwię się tobie, Ciamajdo. Nie chcesz wiedzieć, jakie jest moje zdanie? No, ja jasne, ważniaku, a więc co trzeba zrobić? Moim zdaniem smerfujmy stąd! Ważniaku, to ty zepsułeś mój smerfastyczny przetwarzacz żywności. Nie, ja tylko chciałem naprawić. O! Smerfojagoda! Tylko tyle zostało? Jak 100 smerfów ma się tym najeść? A co dopiero jeden? Ktoś powinien wziąć smerfojagodę na przechowanie. Ja to zrobię. Jasne, prawda? O nie! Uwaga! Zaraz wybuchnie! Moja maszyna! W nogi, smerfy! Uciekać! O, moje dzieło, koniec! Chętnie wam pomogę. A po smerfie, co ty możesz zrobić? Chodźcie, moje smerfy. Papo Smerfie, czemu nie powiedziałeś, że masz jedzenie? Wystarczy na wiele tygodni.
bo chciałem, żebyście miały nauczkę. I mam nadzieję, że tak się stało. Tak, panu smerfie. A kiedy pracuś zbuduje jakąś nową smerf maszynę, będziecie mądrzej z niej korzystać. Tak, panu smerfie. A teraz moje smerfy. Jedzcie! Witaj, przyjacielu. Jej, jaki piękny poranek. Cześć, cykorku. Oda do jesieni. Jak ja lubię smętną jesień, klucz żurawi, cisza w lesie, błękit nieba, puste rżyska, liście spadają, żal serce ściska. Nie cierpię poetów. Dzień dobry, nie chluju. Cześć, papo Smerfie. Dobra muska. Masz bardzo mądrą muchę, nie chluju. Och, dzięki, papo Smerfie, nawet nogę podaję pokazać. Nie, dziękuję, nie chluju, innym razem. Siad, mucho, podaj nogę. Jeszcze raz, musko. Czuję śnieg i to tuż, tuż, a nos tropiciela nigdy się nie myli. Tak, jasne. Ja tak uważam. Trzeba wszystkich ostrzec. Pa! Słuchaj, osiłku... Nie mogę teraz rozmawiać, tropicie. Będziemy grać w piłkę. Łap! Red, ale smerfny dzień na piknik. Łasuchu, śpiochu, zaczekajcie. Nie mamy czasu. A tam będę mógł malować arcydzieła. Malarzu, zbliża się wielka... Oui, wybitne arcydzieła. Par excellence. Czuję śnieg. Nadciąga okropna zamieć. Skąd ci to przyszło do głowy? Och, papo Smerfie, mój nos nigdy się nie myli. Wkrótce będzie wielka zamieć. Może i masz rację. Muszę sprawdzić w almanachu. Cześć. Mógłbyś mi wysmerfować ładne futro z tych kawałków? Z tego? Futro będzie do niczego. Nieważne. Przygotowuję się do zimy. Daj spokój, nie za wcześnie. Przyjdę po futro wieczorem. Pa, pa. Zima. Też coś. Jeszcze się jesień nie skończyła. W roku siódmego smerfa? Tropiciel ma rację. W tym roku śnieg spadnie wcześniej. Uwaga, smerfy! Papa Smerf mówił, że w tym roku zima nadejdzie wcześniej i musimy natychmiast zacząć przygotowania. Co więcej... Nie gadaj, do zimy jeszcze bardzo daleko. Nie cierpię przygotowań. Jest za ciepło na pracę. Chodźmy popływać. Hej, dobry pomysł. Zbierzemy kukurydzę później. Ale papa Smerf powiedział, że trzeba zacząć. Waśniaku, czy tak wygląda niebo zimą? Właściwie, skoro pytasz, nie. Jest niebieskie z małymi chmurkami. Słońce świeci. O, hej, zaczekajcie! La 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 la. Och, ale mi gorąco. Smerfy, musimy przygotować się do zamieci. Och, tropicielu, skąd masz takie beznadziejne futro? Co to jest, tropicielu, pchla farma? Śmiejcie się, proszę bardzo, ale jutro spadnie śnieg. Tropiciel miał rację. Zima już przyszła. Mam nadzieję, że smerfy są gotowe. Rety, mój genialny mózg zamarza! Nie cierpię mrozu. Jej, przeraża mnie taki śnieg. Naprzód! Hej ho, jak dobrze jest! Kto powiedział dobrze jest? Naprzód, naprzód! Jak się...
się macie, drogie smerfy? Nie cierpię narciarzy! Rety, mama, mam nadzieję, że pracuś jest w domu i smerfnie mi trochę drewna na opał. Jak miło będzie dal. Tropiciel działa mi na nerwy. Och, papo Smurf jest strasznie martwy. Surowa dzika natura. Selawi. Mogę zapytać, czy ktoś interesuje się odą do zimna? Na wszystkie smurfy świata jest mi tak zimno, że zaraz będę niebieski. Zawsze jesteś niebieski. Och. Macie zapas drewna na opał, więc o co chodzi? No, już się skończyło, papo Smurf. Jak to? Przygotowania do zimy zostały zakończone, prawda, Smurfie? No, nie, papo Smurfie, wszystkiego nie zrobiliśmy. Ja zaspałem. No, poszliśmy na piknik. Cisza! Wejdźcie, wejdźcie. Chcę się dowiedzieć, czemu nie wykonałyście swoich prac. Przyniosłem ci prezent, tropicielu. Och, dziękuję, Zgrywusie. O, Rety! Hej, oddawaj moje futro! To nie jest śmieszne, Zgrywusie! Przepraszam, Cykorku, widziałeś Zgrywusa? Wybacz. Prezent, Cykorku! Dzięki. Miły jesteś, ale... Hej, wracaj tu! Stój! Stój! Cykorku! Cykorku, co robisz w futrze tropiciela? W futrze tropiciela, ale ja... Papa Smurf zawsze mówi, że trzeba się dzielić. Daj mi futro, bo powiem papie, że nie chcesz go słuchać. Nieważniaku. Puszczaj, Osinku, ja pierwszy zobaczyłem. Ja będę wyglądał fantastycznie. Zostawcie. Oddawaj. O nie. No, no, na zimowy katar najlepsza jest herbatka ze smerw korzenia. A niech mnie smerw, tylko tyle zostało? Ważniaku, przyniosłeś świeży zapas z lasu, jak cię prosiłem? Ja, papo Smurfie, byłem zajęty, więc poprosiłem śpioka. A ja byłem śpiący, więc poprosiłem Osiłka. Ty miałeś przynieść, nie ja. Cisza! Przez wasze lenistwo możemy dostać zapalenia płuc, chyba że ktoś przyniesie smerw korzeń. Papa Smurf! Tropicielu, pomóż mi! Wszystkie smurfy są chore, a ja nie mam smurf korzenia! Chętnie bym pomógł, papo Smurfie, ale pewne niesmurfne smurfy zniszczyły mi futro. Na taki mróz potrzebne ci ciepłe ubranie. Następny! Ależ, papo Smurfie, to niesprawiedliwe, jestem przeziębiony. Zawsze powtarzam, cicho, ważniaku! O nie! Teraz mi zmarzną nogi! I na co czekasz? Następny! Zdolny jesteś, teraz mi ciepło. No co się dziwisz? Przecież znam się na robocie. Liczymy na ciebie. Przynieś dużo smerw korzenia, tropicielu. Chyba już wszystkie smerfy są chore z wyjątkiem ciebie. I mnie! Ojej, nie martw się, papo Smurfie, nie zawiodę cię. Smurf korzeń, wiem, że tu jest. Aha. Muszę znaleźć coś do jedzenia, klakierku. A co to? Jesteśmy na tropie dobrej mięsnej przekąski. Aha, smerw korzeniowa misja wykonana. Witam. I żegnam. Łap go, klakier! Łap! Aha, widzę go, klakier! Nie, ja go złapię!
mam cię, ty wstrętny mały smerfie! No, no! Zadziorny malec! Ale ze mną nie masz żadnych szans! Addio, Gargamelu! Miłego dnia! Się kończy. Oby tropiciel szybko wrócił, bo nie ugotujemy herbaty. Mam jeszcze coś do spalenia. Moje ulubione śmieci. No, dziękuję. Nie chluju, ale... Drzazgi, gałązki, liście, siano, suche warzywa, rybie ości, kawałki papieru, skrawki pergaminu, skorupki jajki, leci bez ecy. Bardzo nam pomogłeś. Dziękuję. Nie ma za co, po smerfie. Witam i coś mam. A co takiego on ma? Proszę bardzo, oto smerf korzeń. Ura! Dziś będzie bardzo ciepło, moi drodzy. Ojej! Powiedział, że będzie ciepło. Chyba sobie żartuje. O, co się tu smerfuje? Och, papo. Tropiciel jest zawsze przygotowany. Piłuj belkę jak należy. Farmer, patrz jak uderzasz młotkiem. Ostrożnie z drabiną, Ciamajdo. Papa Smerf zawsze mówi prawdę. Nie kłap tyle buzią. Poczekaj, powiem wszystko papie Smerfowi. Papo Smerfie! Papo Smerfie! Pracusiu, miałeś smerfny pomysł z kołem na wodę. Będziemy mielić dużo szybciej niż przedtem. Dziękuję, papo Smerfie. Musimy je uruchomić jutro po południu. No dobra. Kiedy powiem już, podniesiemy belkę razem i ustawimy. No to do roboty. Hej, gdzie marzyciel? Ciekawe, czy jest gdzieś życie w kosmosie? Założę się, że jest. A może oni też zastanawiają się, czy tutaj jest życie? Marzycielu! Hej, chyba ktoś mnie woła. Tutaj jestem, tutaj! Marzycielu! O, cześć, Osiu. Smerfuj się! Robota przecież czeka! Tam ktoś musi być, to jasne jak słońce. Marzycielu, uważaj jak idziesz. A może są tacy jak smerfy? Może nie tacy sami, ale podobni do smerfów. Uważaj! Ach, marzycielu! Stój! Na pomoc! Tak się smerfujesz! W kosmosie nie ma żadnego życia, marzycielu. Nasze życie jest tutaj. I zacznij wreszcie myśleć o tym, co robisz! Ciekawe, jak wyglądają. Może są ludźmi? O, to chyba oni! Nikogo nie widać, ani śladu, ale się dałem nabrać. Co to? I pomyśleć, że przylecieli do nas aż z kosmosu. Ciekawe, czy... Hej, hej, jest tam kto? Nikogo nie ma. Właściwie co mi przyszło do głowy? Życie w kosmosie? Thank you.
Słuchajcie! Gdzieś ty był, marzycielu? Miałeś nam pomóc przy ustawianiu. Ale to jest ważniejsze. Przed chwilą widziałem przybysza z kosmosu. Przybysz z kosmosu? Naprawdę widziałem. Jest mniej więcej tego wzrostu, co Smurf. Osiłku pokażę ci. Jest w lesie. Nie będę marnował czasu na twoje mrzonki, marzycielu. Ależ to prawda. Słowo daję, że był. Śpiochu, ty musisz mi uwierzyć. Lalusiu, widziałem prawdziwego przybysza z kosmosu. Aha, co jest lepsze, marzycielu? Mój profil czy raczej półprofil? Lalusiu, widziałem... nieważne. Tak czy owak, jestem piękny. Smurfie, uwierzysz, że widziałem przybysza z kosmosu? Tak myślałem. Mam dla ciebie prezent! Prezent! No! Smurfnij mi śrubokręt, koleś, dobrze? Smurfnij mi śrubokręt, koleś, dobrze? Dzięki, a teraz piłę. Dzięki, a teraz piłę. Dzięki. Jeju, dużo prościej niż kiedy trzeba łazić po drabinie. Pracusiu, chcesz coś? Jasne, ciamajdo. Potrzymaj smar, dobrze? Hej, jasne. Powiedz, jak będziesz gotów. Dawaj. Hej, gdzie się podziałeś? Nic nie widzę. Gdzie jest trzpień? Gdzie jest mój trzpień? To najważniejsza część. O, może to, zobacz. Kiedyś to był trzpień. Teraz muszę smerfnąć nowy. Spadł prosto z nieba, papo Smurfie. Wisiał w srebrnym smurf skafandrze do góry nogami na drzewie. Trudno mi w to uwierzyć, marzycielu, ale pójdę z tobą do lasu. Pokażesz mi, gdzie go widziałeś. O, dziękuję, papo Smurfie, dziękuję. To było zaraz po drugiej stronie krzaków. Nic nie rozumiem. To było tutaj. Była nawet wielka dziura w ziemi. Cóż, marzycielu, nie chcę cię urazić, ale ja tu nic nie widzę. Ale ja widziałem, papo Smurfie, i wiszącego przybysza też. Może to ci się przyśniło, marzycielu. Muszę wracać. Pracuś czeka. O, cześć, Smurfie. Kim jesteś? Myślałem, że znam wszystkich w wiosce. O, cześć, Smurfie. Kim jesteś? Papo Smurfie, znalazłem go! Znalazłem papo Smurfie! Papo Smurfie, znalazłem go! Chodź! Widzisz? O-o. Chyba za ciężko pracowałeś, marzycielu. Papo, musisz mi uwierzyć. Przecież to nie jest żaden smurf. On, powiedz mu, proszę. Wysmerfuję ci tonik, jak tylko skończymy młyn wodny. Ale... Słuchaj, wiesz co? Bardzo cię proszę, idź sobie stąd. Nie chcę cię więcej widzieć. O co chodzi? O co chodzi? Poszukaj teraz tam, ciamajdo. To ma być prosty kawałek drewna i dosyć mocny, żeby utrzymać oś. Oho, jasne, pracusiu. Gdzie jest ładny trzpień? Gdzie jest ten ładny trzpień? O, jaki śmieszny patyczek. Jaki prosty. I mocny. O, pracusiu, zobacz, co znalazłem. No i co? Przyda ci się? Nie wiem. Nigdy takiego nie widziałem. Myślisz, że nadaje się na trzpień do osi? Moim zdaniem tak. Pasuje idealnie. Już, papo Smurfie. Otwórz tam, osiłku. Yeah.
Co się dzieje? Kręci się za szybko. Patrzcie, świeci się. Racusiu, co wykorzystałeś jako ćwień? Nie mam pojęcia, papo Smerfie. Myślałem, że to zwykły kawałek drewna. Później pomyślimy. Lepiej smerfujmy, póki jeszcze czas. I co teraz z nami będzie? Wszystkie smerfy za mną, szybko! Wiem, że go widziałem. A może tak mi się tylko zdawało? Ojej, ale wiatr się zerwał. Ona smerfa! Moja tarcza! Moja tarcza! Nie cierpię truskawek! Nie cierpię smerfa jagód! Nie cierpię tarcz! Smerfy, jest niebezpiecznie! Musimy schronić się w jaskini! Szybko, moje smerfy! Szybko! Pośpiesz się, marzycielu! Papo Smerfie! Trzymam cię, papo Smerfie! Jak lśni! Widziałem już taki błysk! Musimy przeczekać burzę, moje smerfy! Czemu nasz wodny młyn tak szybko się kręcił, papo Smerfie? Nie wiem, smerfetko. Oby tylko wioska przetrwała tę wichurę. Wiem, kto ją może powstrzymać. Marzycielu, stój! Marzycielu! Och, biedny marzyciel! Ten straszny wiatr wywieje go z naszego lasu. Nie poradzimy sobie z wiatrem. Musimy czekać i wierzyć. Znalazłem cię! Musisz nam pomóc! Wiatr niszczy naszą wioskę! Widziałem żarzący się ognik na naszym kole. Wyglądał jak część twojej gwiazdy. Jak mogę wam pomóc? Pośpiesz się, jest na kole wodnym, Pracusia! Tam! Wiatr ustaje. Szybko! Musimy odnaleźć marzyciela! Mój brakujący kawałek! Uważaj! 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 Tak, uratowałeś mi życie. Dziękuję. Nie ma za co. Papa, do zobaczenia. Cześć! Cześć! Mam nadzieję, że jeszcze wrócisz. Oby. Och, marzycielu, jesteś taki dzielny! Jak zatrzymałeś koło, marzycielu? Jak zatrzymałeś? Cóż, szczerze mówiąc, to nie ja zatrzymałem. Mój przyjaciel z kosmosu to zrobił. No, znowu zaczynasz. Daj spokój, marzycielu. To już się robi nudne. Nie cierpię nudu. Słowo daję, widziałem go. Naprawdę, naprawdę. O, dlaczego nikt mi nie wie? Ja ci wierzę, marzycielu. Serio, papo Smerfie? Właściwie wierzę, że to jest możliwe. Żegnaj, przyjacielu! A wiesz, teraz naprawdę ci wierzę.